kasih jo sayang ketua cinta basamba kasih dialihkan mamakan dua denai tapaso disandingkan pilihan mama dek diri. Oh, udah kan apalah daya dena gitu bacinta tapi lasan say denai tapaso dipasan dalam sansaro bukanlah karena di hati ma'aliyah kasih jo sayang ketua cinta basamba kasih dialihkan mamakan ruang denai tapaso disandingkan pilihan